Bu evde ne görüyorsun Toprak? Yarım kalmış bir hayat. Acı hatıralar. Kaderinin tamamlanmasını bekleyen bir şeyler var sanki burada. O nasıl olacak? Bilmem. Belki bir gün biri gelecek. Hiç beklenmeyen bir anda. Sen geleceksin. Sanki gitmezsen, gitmeyip burada kalmayı tercih edersen... Evet. Eğer gitmezsem, kalırsam ne olacak? kalırsan... Bu evin kışı bahara dönecek sanki. Bu evin kışı hiçbir zaman bahara dönmeyecek sanki. Alo Zeyno. Gonca, nasılsın merak ettim seni. Ya iş güç derken arayamadım, kusura bakma. Ay canım benim, hiç önemli değil. Isparta'dayım. Dönemedim daha. Nasıl ya? Isparta'da mısın? Ne yaptın, halledemedin mi işlerini? Her şey allak bullak oldu. İşler karıştı ya. Belli. Sesin çok kötü geliyor. Hiç iyi değilim Zeyno. Tamam, durduğun yerde dur, hiçbir yere kıpırdama. Hemen yanına geliyorum. Bilirim. Gelirsin biliyorum. Ama hiç gerek yok vallahi, gerek yok. Emin misin? Bak istersen kuş gibi biterim yanında. Dur ama. Sen istemiyor musun beni yanımda? Ya deli misin sen, istemez miyim? Çok da güzel olurdu. Gonca, ne oldu sana orada? Sen telaş etme, tamam mı? Ama artık sonuna geldik. Toparlarım ben, merak etme sen. Arda burada. Babam da geldi zaten. Ağlıyor musun sen? Ağlamaktan helak oldum desem yeridir. Ama ben kıyamam senin gözyaşlarına. Bak hemen geliyorum yanına. Yok canım, vallahi hiç gerek yok. Ben içimi dökmek istedim sadece. İstanbul'da bol bol konuşuruz, tamam mı? Son kez soruyorum Gonca. Hiç gerek yok. Gerçekten şimdi onca yol. Dönüyoruz zaten yakında. Anladım. İnat ettin sen. Ama bak bir alo demen yeterli. Hemen gelirim yanına, tamam mı? Biliyorum canım. Biliyorum. Öptüm seni. Öpüyorum. Ben seni hiç yalnız bırakır mıyım orada?